الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan kajian tafsir Asmaul Husna, nama-nama Allah yang terbaik, nama-nama Allah yang terbaik, dan semua nama Allah itu terbaik. Sesuai hanya yang Allah informasikan pada kita. Hakikatnya, nama Allah tu maha, maha segala-galanya. Maha baikkah, maha tinggikah. Hanya saja Allah informasikan nama-nama itu yang kira-kira terjangkau pula oleh akal kita. Karena kalaupun Allah beritahu seluruh nama-namanya, ndak sesuai lo jo makanan aka beko. Ada juga orang mencari, menggali nama-nama Allah tu, tapi lah melampaui batas yang di luar kemampuan akal. A nan terjadi? Sakik aka no sudah tu. Rusak akalnya. Kenapa? Karena melebihi apa yang telah Allah kadarkan tentang bagaimana jangkauan akal manusia mengenal Allah. Memuji Allah saja kita ndak bisa. Memuji Allah tu saja ndak bisa kita memuji sebagaimana agungnya Allah. Apalagi memikirkannya, memuji saja ndak bisa. Memuji Allah sebagaimana agungnya Allah tu ndak bisa kita. Hanya saja kita memuji seperti yang Allah perintahkan, itu baru bisa. Nah, salah satu nama Allah yang menjadi Asmaul Husna itu adalah Al-Awwalu Wal-Akhir, yang Maha Awal dan Maha Akhir. Kita lihat surat Al-Hadid, halaman 537, ayat 3. 537. Ayat 3. Ayat paling balah. Ayat paling bawah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الأول والآخر. Dialah yang maha awal dan maha akhir. Kata-kata awal ini dalam Al-Quran, kalau tidak salah, ada terulang 23 kali. Kata-kata akhir dalam Al-Quran ada terulang sekitar 29 kali. Tetapi yang menunjuk kepada Allah yang pakai alif lam, ya. yang ada alif lamnya, al-awwal, al-akhir, itu hanya sekali. Selebihnya ndak ada pakai alif lam. Yang menunjuk kepada Allah hanya ayat ini. Menunjukkan itu sifat Allah hanya ayat ini. Selebihnya apa? Yang menunjuk tentang awal penciptaan langit dan bumi, awal didirikannya masjid, "Inna awwala baiti wudi'a linnas." Sungguhnya yang pertama kali rumah ibadah yang dibangun untuk manusia adalah bi Bakkah, yaitu di Mekah, Masjidil Haram yang pertama kali. Yang menunjuk awal itu, yang maha awal itu adalah Allah, hanya ayat ini. Dan informasi dari Allah hanya itu saja. Huwal awwal wal akhir. Dialah yang maha awal dan maha akhir. Lah, selesai. Nah, tentu kita butuh penjelasan. Maksud awal itu apa? Dia yang maha awal, yang mustahil ada sebelumnya. Yang mustahil ada yang sebelumnya. Dia yang maha akhir, yang mustahil ada sesudahnya. Sebelum segala sesuatu itu ada, yang ada itu hanya Allah. Ketika Allah telah menggulung langit dan bumi, ndak ada lagi yang ada tu. Maka yang ada itu hanya Allah. Dialah yang paling akhir. Ndak ada lagi sesudah. Jadi yang maha awal itu, yang mustahil ada sebelumnya itu adalah Allah. Dan yang maha akhir, yang mustahil ada lagi sesudahnya itu adalah Allah. Allah itu maha ada sebelum segala sesuatu itu ada. Allah itu maha ada, walaupun segala sesuatu itu sudah tiada. Allah maha ada, sebelum orang mengatakan Allah ada itu ada. Dan Allah maha ada, walaupun orang yang mengatakan Allah ada itu sudah tiada. Dan Allah maha ada, sebelum kata ada itu ada. Dan Allah maha ada, walaupun kata ada itu pun sudah tiada. Dialah yang maha awal, dan Dia pulalah yang maha akhir. Awal yang tidak ada sebelumnya, dan akhir yang tidak ada sesudahnya. Artinya, mungkin lebih kita sebutkan yang maha kekal, yang maha ada, yang mustahil dari tidak ada. Karena Dia yang paling awal dan Dia yang akhir. Nah, apa iman yang kita pelajari dari Dia maha awal, Dia maha akhir? Terkadang kita berdoa, ada masalah, seolah-olah masalah tu ndak akan bisa selesai lagi. Kadang ada perasaan gitu. Ah, ndak ka mungkin selesai. Lalu ketika dikatakan, "Oh, bisa. Lihat berapa berat masalah Nabi Musa. Betapa berat masalah orang-orang dahulu. Selesai. Oh, itu kan dulu. Oh, itu kan Nabi. Oh, itu kan kisahnya pemuda Ashabul Kahfi. Ah, itu kan sahabat." Pertanyaannya adalah, apakah Tuhan yang di zaman sahabat tu babeda jo Allah yang ado kini ko? Itu jawab dulu, Pak. Allah di zaman sahabat tu jo Allah di zaman awak kini ko itu jo atau lah batuka? Itu jo. Berarti Allah mampu menyelesaikan masalah dulu, Allah mampu jo menyelesaikan kini. Kan itu jo Allahnyo tu. Ko iman nan ka awak yakini tu. Bantuaknyo Allah dulu tu ndak samo jo nan kini, tu nan rusak iman. Dia yang maha awal, Dia maha akhir. Lah lamo ndak dapek anak, bantuak ndak ka dapek-dapek lai. Nabi Ibrahim umua 80 baru dapek anak. Nabi Zakaria umua 100, mandul lo istrinyo lai. Bisa Allah magiah anak ka urang yang mandul. Istri Nabi Zakaria hamil umua 90. Lai ka mungkin tu. Nan dulu jo nan kini kan itu jo Allahnyo nyo. Jadi walaupun lah umua 60, doa kan mandoa dapek anak tu. Aja ragu lo lai. Karena yang magiah anak tu nan dulu jo nan kini itu jo. Dia yang maha awal, Dia yang maha akhir. Itu kan dulu, jan dulu baco. Dalam Al-Quran itu, kisah-kisah itu kan pelajaran. Apa pelajaran? Nabi Ibrahim ndak pernah putus asa meminta anak kepada Allah. Nabi Zakaria pun ndak pernah putus asa. Walau umua 100 lah, ka mungkin, ndak ada. Bagi Allah semuanya mungkin. Kini awak minta masalah awak disalasaian. Bara barek masalah awak tu? Ma nan barek masalah awak daripado masalah Nabi Musa di depan Laut Merah kiro-kiro? Mambaok 600.000 urang nan dibaok ka Bani Israel. Bara banyak urang dibaok. Di muko Laut Merah. Ndak tabek doh. Laut Merah, kalau tabek, bisa diambuih san. Ko lauik. Laut. Ndak mungkin je doh. Kapa ndak doh. Di kanan dicaliak, itulah tentara Firaun mangaja. Si kiri dicaliak, tentara aja. Di balakang Firaun, Firaun tu bana mambaok tentaranyo. Nyo nan mamimpin pasukan penyerangan tu, panangkapan. Dan kejadian waktu itu, Bapak Ibu, bukan berita Firaun ka datang, tidak. Datang tentara ka manangkok, tidak. Falamma tara'al jam'an. Maka kedua golongan lah saliang mancaliak. Kiro-kiro, ba masalah tu. Lah samo nampak. Nabi Musa lah mancaliak, eh, tibonyo. Nan Firaun lah nampak lo nan ka ditangkoknyo tu. Anggaplah awak jadi Nabi Musa waktu anu nan tajadi. Iman awak mungkin, eh. Iman awak tu iman Bani Israel baru. Ah, kecek Bani Israel waktu tu. Qala ashabu Musa, "Inna lamudrakun." Maka berkata pengikut Nabi Musa, "Sesungguhnya kita," pakai innanya. Kan lah yakin, inna, sesungguhnya, lamudrakun. Lah sabana tatangkok awak. Lah pasti awak tatangkok. Tapi itu kan iman Bani Israel. Tapi Nabi Musa keceknyo, "Qala kalla." Ha, ko imannyo. "Qala kalla." Sekali-kali tidak. Nyo manafikan nan nampak. Nyo ndak yakin jo nan nampak. Nyo yakin jo janji Allah, janji Allah manyalamatkan. Tapi nampaknyo ndak ka salamaik. Dinafikannyo yang nampak. Oh, nan nampak ko ndak ado kan. Nan batua tu yang janji Allah. "Inna ma'iya Rabbi sayahdin." Sesungguhnya Tuhanku bersamaku akan memberikan hidayah, petunjuk kepadaku. Allah pasti agiah jalan kalua ka ambo. Tapi nyo surang sajo nan pacayo mode itu. Nan lainnyo mayakini nan tampak. Lalu, karena yakin Nabi Musa ko benar, yakinnyo hanya Allah, nan tampak ko ditiadakannyo, mako Allah beri wahyu untuk memukulkan tongkat ka lauik. "Wa auhayna ila Musa an idrib bi'asakal bahr." Suruh membelah laut. Tapi, Bapak Ibu, kata para ulama, Nabi Musa disuruh manokok lauik. Dan ndak diagiah tahu beko lauik tu ka tabalah, ndak diagiah tahu. Atau kok lah ka lauik, beko tabalah doh kecek Allah. Ndak lah doh. Hanya Allah suruh, "Idrib, pukulkan, asaka, tongkatmu." Tokokan ka lauik. Kalaulah Nabi Musa pakai logika, main logika, alo hubungannyo. Ko urang ka manyarang ko Fir'aun nah. Fir'aun tu bara dibaonyo tentara, Pak? 1.600.000 tentara nan dibaonyo. Ha, nan ka ditangkok 600 nyo. Nan ndak basanjato lah doh. Dan Bani Israil waktu itu, yo, na'udzubillah, jan sampai lo parangai awak bantuak itu. Atu. Salain nyo mangecek aneh, lah pasti tatangkok, pasti tatangkok, indak doh, indak no lai ko doh. Ado nan manangih, ado nan marawang, ado nan manyalah-nyalahan Nabi Musa. Atulah, gara-gara angkau bawa kami, atulah, kan ado lo urang model itu tipenyo. Atu tasasak lah. Alah manyalahan urang, sakarajonyo. Itulah. Sari kami walaupun jadi pekerja, jadi budak di Mesir ko, tapi nan kami bisa iduik aman, bisa jo makan, bisa minum. Ah, sajak angkau baok, Musa, ah, ciko iduik kami. Kito kok mati sudah ko, ko mah, ceknyo. Sabalik urang ngecek itu. Nabi Musa surang nan yakin. Dan Nabi Musa disuruah manokok lauik. Dan ndak diagiah tahu a nan ka tajadi. Nabi Musa nyo taat sajo. Kecek Allah, tokok, tokok. Baru Allah belah. Allah agiah jalan. Masalah awak a ma nan barek pado itu? Ndak ado ka masalah awak ka sabarek Nabi Musa tu, gai doh. Abah kok marasa ndak ka mungkin masalah ko salasai? Nabi Musa masalahnyo jo angkek tangan sajo. Sagalo sasuatu lah diusahoan. Kadang awak lah bausaho, Pak. Diusahoan iko, diusaho itu, diusahoan iko, indak aja doh. Jurus terakhir tu angkek tangan. Angkek tangan tu yakin. Nah, itu namanya. Di awak masalah kini kan yakin ko nan kurang. Allah akan senantiasa dalam hadisnya tu memandang hambanya ketika hamba tu yakin dalam doa. Allah caliak. Tapi ketika hamba tu lalai, itu mungkin. Atau lah malengah-lengah sajo, Allah ndak lun caliak. Yakin. Ha. Karano yang mambalah lauik di zaman Nabi Musa tu Allah. Dan zaman kini nan ka manyalasaiannyo tu Allah nan itu jo. Karano Dia yang maha awal, maha akhir. Ndak batuka gai doh. Presiden nan batuka-tukanyo. Nan manguasai langik dan bumi tu itu jo. Karano Dia yang maha awal. Ah, jan dikecekan remeh doa ko, Bapak Ibu. Kadang kan, anak kamuah jo doa ka doa. Alun tahu baliau doa. Ad-du'a silahul mu'min. Doa itu senjata orang beriman. Nabi Nuh terjadi banjir. Dek ah, doa. Macam, macam-macam jo doa ko. Jo doa, angkek tangan. Diangkeknyo tangan di Nabi Musa. Salasai sajo. Nabi Hud, kaum Ad. Diangkeknyo tangannyo. Dek urang ko lah karengkang nah sadonyo. Diangkeknyo tangannyo, datang angin dingin sangat kencang 7 malam 8 ari. Tatimbun, ciek kota kanai timbun. Kaum Ad. Kaum Samud, Nabi Saleh, angkek tangan jo ubeknyo. Jo doa, tapi yakin. Karano yang akan manyalasaian masalah, nan dulu jo nan kini itu jo. Kan lai mulai taraso tu, Pak, ya? Ah, nan dulu tu itu jo Tuhannyo, nan kini itu jo tu. Jadi, jan ragu-ragu kalau ado masalah iduik. Ado masalah iduik, Pak, itu jo nan ka manyalasaian. Kalau dulu bisa Allah salasaikan, nan kini pasti bisa lo Allah salasaikan. Jan sampai ado sabuik-sabuikan, "Itu kan dulu. Itu kan sahabat." Ya kan Allah zaman sahabat tu Allah zaman kini kan itu juo. Karena Dia yang maha awal, Dia yang maha akhir. Cuma nan ka dibatasi ya, wahyu ndak ado lai. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi lagi setelah itu. Ha, tu nan paralu dicatat. Ha, jadi anggap lo dek itu Allah nan dulu bisa nurunkan wahyu, bisa lo awak dapek wahyu. Ha, tu lah talongsong awak tu. Awak kecek lo ambo dapek wahyu. Ha, datang lo malaikat Jibril. Nan jaleh, itu tu lah ado putus khatamun nubuwah. Penutup para nabi tu lah ado. Namonyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ndak ado wahyu ka turun lai. Manangih na kini mintak turun nabi, cek lai ndak ka turun. Mintak awak marawang-rawang ka Allah, datanglah nabi, cek lai model Nabi Muhammad tu, ndak ka ado doh. Kalau masalahnyo wahyu, tapi salain wahyu, angkeklah tangan awak tu. Yakinlah, seluruh masalah, barapapun barek masalah nan manyalasaikan, Allah salasaikan masalah itu dulu, nan kini Allah salasaikan jo itu. Kan awak, masalah awak masiang-masiang beda ko. Masalah ndak bapitih, masalah iduik payah, mandoa nah. Ya Allah, Nabi Sulaiman Engkau agiah dulu. Agiah lo lah ambo model Nabi Sulaiman tu. Kan buliah sajo, kalau indak malu. Ujuang-ujuang kakayaan Nabi Sulaiman tu salah, ya Allah. Karena kakayaan Nabi Sulaiman tu 7 parsah. Itu dari pintu gerbang ka pintu istana, 7 parsah tu lantainyo ameh. Itu lo awak mintak tu ndak ka mungkin lah dah. Dari pintu kaporo rumah awak ameh lantainyo ka sampai pintu rumah. Ilang malam awak beko. Ndak ameh tu sajo diangkek, urang jo awak diangkek nan urang. Allah mampu mambarikan. Oh, kekayaan kepada Nabi Sulaiman dulu, mampu lah Allah agiah. Karena nan magiah itu Allah, nan kini itu jo Allah nan ka magiah tu. Oh, masalah ndak punyo anak, itu jo Allah nan magiah anak ka wanita umua 90. Ado gai ibu-ibu nan taragak baranak kini, anak-anak lah bi marantau, lah bi lapeh. Awak ko dapek ado jo anak agak surang i mah. Doalah ka Allah. Bara umua 60 hamil, alhamdulillah. Yakin sajo. Kok ado nan baniaik. Jadi nan tuo-tuo ko jan nan patah samangaik lo. Ndak mungkin lo ka baranak. Mungkin. Mintalah, "Ya Allah, sebagaimana Engkau telah beri anak kepada Nabi Ibrahim umur 80, Nabi Zakaria umur 100, ambo 60 baru, ya Allah, agiahlah ambo anak, ya Allah." Sa? Nan magiah itu jo Allah, nan magiah kini itu jo Allah. Karena Dia yang Maha Awal, Dia yang Maha Akhir. Ndak batuka-tuka, itu dari awal sampai akhir. Itu lagi. Seluruh apo pun, kebaikankah, permasalahankah, awal. Dan apo akhlak yang diajarkan oleh para ulama? Karena Dia Maha Awal, kok dapek awak yang partamo-partamo nan babuek baiak. Jan ado nan mandului awak dalam kebaikan. Awal ko kan ndak ado yang sebelumnya, kan itu maksudnya. Dia yang Maha Awal, yang mustahil ada sebelumnya. Ndak ado nan sebelumnya. Kalau bisa dalam kebaikan, awak nomor satu. Nan partamo. Ado urang bangun masajik, pitih awak partamo masuak. Ini akhlak yang diajarkan. Jan ado, caliak lu. Dicaliak lah bara urang nyumbang beko, bara gambar no, satuluak saketek. Tu kudian wak no, ndak buliah lah. Kalau ado kebaikan-kebaikan, awak dulu. Jan sampai didului. Dan itu terjadi pada siapa? Sahabatnya bernama Abu Bakar. Kalau masalah ketiko Isra Mi'raj, orang-orang banyak menolak, nan pertamo kali maiyoan Abu Bakar. Makanya dia dikatakan As-Siddiq, sejak tu gelarnya, yang membenarkan. Nyo nan pertamo maiyoan kecek Nabi. Kau dengar itu dari Nabi, inyo naiak ka langik, pai ka Palestina. Iyo, ambo nan danga, cek. Ah, kalau labiah pado itu, ambo picayo pamah. Kalau nan mangecek itu sia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama adalah membenarkan. Dan ndak sekedar membenarkan, Abu Bakar ko pertama lah dalam berbuat baik. Ketika perang Tabuk, sahabat berlomba-lomba memberikan fisabilillah, hartanyo fisabilillah. Utsman sepertigo atau Umar saparuah aratonyo baonyo. Ado 10 M kekayaannyo, 5 M dibaonyo ka Nabi. Dan inyo waktu itu maraso bangga. Kecek Umar, nyo bangga. Kayaknyo saparuah arato tantu inyo nan paliang banyak. Mako batanyo Nabi ka Umar, "Wahai Umar, berapa yang kamu tinggalkan?" "Aku berikan separuh, ya Rasulullah, dan aku tinggalkan separuh untuk keluargaku." "Wahai Abu Bakar," ruponyo Abu Bakar lah duduak lah situ. "Apo nan kau tinggal?" "Nan ambo tinggalkan Allah dan Rasul sendiri." Manangih langsuang sia? Si Umar. Kalau lah ka bapacu-pacu jo Abu Bakar ko ti, cia taruih wak dinyo. Samo jo di Abu Hurairah. Kalau lah ka pacu-pacu jo Pak Cong, ndak ado lai. Pak Cong dulu taruih sajo. Ado nan ka mairiang ando. Jadi awal, satiok baiak tu awak di muko. Kalau bisa awak yang terdepan, terawal dalam kebaikan. Kenapa awak yang dianjurkan terdepan, terawal dalam kebaikan? Karena kebaikan-kebaikan yang ada setelah itu mailia ka awak. Ha, Pak Cong magiah 10 juta. Wak samo manggaleh dawa aja liang. Masa ado 100 ribu, ndak mungkin ko dah. Kecek urang nan nomor duo. Harga? Ah, di bawah saketek lah. Bia jan tersaingi lah baliau, ceknyo kan. Agiah 5 juta. Urang mancaliak tu, pahalo urang ko dapek lah. Karena awak yang pertamo. Awak yang pertama. Awak diajarkan akhlaknya begitu, gitu. Kalau bisa yang baik-baik tu awak pertama. Yang pertama kali mengajarkan Al-Fatihah ka awak ko sia? Nabi Muhammad. Berarti setiap orang baco Fatihah di dunia ko, atau mambaco Al-Quran. Bara urang sahari di dunia ko mengkhatamkan Quran? Nan kini ko sa, nan ari ko sa. Pasti ado urang sahari ko khatam Quran. Itu mangalir pahalonyo ka Nabi sadunia. Kenapa beliau yang awal mengajarkan kebaikan, mengajarkan Al-Quran? Beliau yang awal mengajarkan. Yang mengajarkan salat, siapa pertama kali? "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana melihat aku salat. Siapa yang aku tu? Nabi. Bara banyak di dunia hari ko urang salat, hari ko salat. Mako, seluruh pahalo salat urang hari ko di dunia, dari Masjidil Haram, Masjid Nabawi, sampai masjid seluruh dunia, yang salat di masjid, yang salat di rumah, mailia pahalonyo ka Nabi, karena Nabi yang awal dalam mengajarkan salat. Begitu juga sebaliknya, kalau keburukan, tapi ini bukan untuk dicontoh. Yang mencontohkan keburukan, dia juga dapat dosanya. Yang pertama kali mencontohkan. Kalau dia berbuat baik, "Man dalla ala khair falahu ajru mislu fa'ilih." Barang siapa menunjukkan kepada kebaikan, maka baginya pahala seperti orang yang mengerjakannya, tanpa mengurangi pahala. Kalau awak maaja buruak, bagi awak lo dosonyo. Mako jan sampai sakali-kali. Jangan pernah. Jan sampai awak maaja ado nan buruak ka urang. Partamo kali maaja si anu tu marokok, ambo mah, cek. Awak nan partamo kali maajaknyo marokok. Ah, marokok lah marokok, diajak no kawan-kawan. Saluruah doso urang marokok tu bagian ka awak. Karano awak nan maajanyo marokok. Sia nan maaja bacaruik-caruik partamo di Minang? Kan ndak tahu awak doh. Nan jaleh katiko awak lahia lah, awak ndak tadanga lah ado urang bacaruik. Tapi satiok urang bacaruik di Sumatera Barat ko, dosonyo mailia ka urang nan maaja partamo. Bahayo, Pak. Jan sakali-kali maaja nan buruak. Kalau ka maaja nan elok-elok sajolah. Makonyo jangan disangka ada, hanya yang ada tu adalah pahala jariah, pahala yang mangalir. Ndak itu sajo. Ado lo doso jariah. Tingga foto-foto seksi awak di Facebook tu, ha. Ndak ado bapuih, lah maningga awak. Itu je caliak urang. Tiok urang caliak lah badoso sajo. Tiok urang caliak lah badoso. Alah mailia lo ka dalam kubua doso tu. Karano sia nan majang awak, majang foto tu. Di medsos misalnyo. Dalam hadis riwayat Bukhari, setiap terjadi pembunuhan di dunia ini, maka dosanya mengalir kepada si Qabil. Zaman Nabi Adam lah, ya, anak Nabi Adam. Kalau lamo tu. Setiap urang mambunuah dunia ko, doso mailia ka si Qabil. Dan karena dia yang mengajarkan pertama kali, mencontohkan terjadinya pembunuhan secara zalim. Ah, bara doso si Qabil tu kiro-kiro? Nan awak tahu sajolah dulu, ah. Nan kini-kini, zaman kikini, Perang Dunia Pertama tu nan mati parang tu ado 25 juta di dunia, seluruh dunia. Perang Dunia Kedua bara sekitar 48 juta. Itu nan terdata. Dan kini, sampai kini terjadi, ndak ado ndak urang mati kanai bunuah? Lai. Mailia doso ka si Qabil tu. Dek inyo nan mancontohan partamo. Mako, kalau bisa awak yang awal dalam kebaikan, awal dalam segala nan baiak-baiak. Kalau ka musajik sabagai makmum, kalau awak jadi makmum, awak yang awal tibo ka musajik. Dan awak lo yang akhir pulang dari musajik. Karena awal belum ada orang sebelumnya. Awak tibo di musajik, alun ado urang di musajik. Awak yang akhir. Awak kalua di musajik tu, ndak ado lo ado urang musajik tu lai doh. Awak lo paling terakhir. Ah, tu baru awal dan akhir dalam kebaikan. Awal dan akhir dalam kebaikan. Kemudian, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, akhlak yang diajarkan juga dari sifat awal dan akhir ini, target, kata ulama. Awak ko harus punyo target awal dan target akhir. Apo pun usaho awak punyo target. Di ma pun awak karajo harus ado target. Kalau istilah kantua, target ko apo namonyo? Kalau urang kantua, Pak, target kerja tu apo namonyo? Awak ado ndak urang kantua? Hah? Ah, target kerja, Pak, ya? Ah, target akhir. Ado target awal, ado target akhir yang harus dicapai. Ko awal, kalau bisa, ko target akhir. Kenapa harus ada target awal, target akhir? Karena dengan ada target tu awak semangaik. Kalau karajo ndak batarget, itu tu semangaik tu kurang. Misalnyo manggaleh di aua. Target penjualan hari ini, jua bali sahari ko sa-M. Itu target. Target awal. Kalau bisa, bah, 10 M. Cuma target tu jan tinggi-tinggi nah. Kalau tinggi bana namonyo menghayal. Jua bali lai mungkin sa-M sahari kini? Ndak, tu bara kiro-kiro nan mungkin. Nah, tu itu dulu. Dengan keadaan kini, bara mungkin bajua bali sahari? Laba yang diharapkan, target awal. Jadi semangaik awak. Semangaik pai ka kadai tu. Semangaik lo karajo. Ado target. Tapi kalau ndak ado target tu, ya barang ka dapek se lah. Ya kalau dapek sakitu, sakitu rasaki awak nah. Tu ndak diajar itu dah. Ndak batarget. Namanya target kerja. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, biasoan awak punyo target. Apalagi target tu kebaikan. Tadi kan contoh dunia kadai. Ambo ndak manyuruah target kadai ko doh. Ko satereh lo mamikian. Kalau pasang-pasang target. Nah, ambo suruah tu dalam target kebaikan. Misalnyo awak ado target menghafal Al-Quran. Kalau ingin ado niat maapa Quran, pasanglah target, target awal. Caliak lo umua awak. Nah, ndak umua sapasuan samo jo Pak Imam awak tadi doh. Target awak, target Pak Imam awak limo halaman dinyo sahari maapa. Awak nak iyo lo. Caliak sia awak, bara umua awak. Tu lo dulu. Karajo awak, hanyo itu san karajonyo sahari-hari. Awak ka pasa gai. Tentu target awak ndak mungkin lo sagitu doh. Limo halaman sahari setoran, misalnyo. Target awak bara? Barih salah. Tigo barih sahari istiqamah tu lah santiang. Tapi istiqamah. Target sahalaman, Ustaz, bara, Ustaz? Rancak bana. Sahalaman sahari. Sajuz sahari, Ustaz. Itu yo mantap bana. Cuma lai talok. Lai. Lanjut. Awak harus punya target. Target dalam kebaikan. Target awak kini, puaso Daud, puaso Daud. Puaso Senin Kamis, puaso Senin Kamis. Puasa leh. Yaumul Bid, Yaumul Bid. Tapi ado target, target puasa. Target kini ko jaleh Yaumul Bid salah tu. Mudah-mudahan bisa naik ka tingkat Senin Kamis. Ado target dalam ibadah awak. Tahajud misalnya. Ado target. Target awal apo? Minimal kua 4 lah mulo sumbayang. Minimal, target minimalnya, target awalnya itu adalah bisa se duo rakaat lah, duh. Itu kan awal namanya. Target akhirnyo, bah? Harus target. Jadi itu ka itu sen target dari awal. Ado lo target akhir yang lebih dari itu. Jadi kalau awak ndak punyo target dalam kebaikan, ndak ado yang ka mailia ka awak, itu nan awak khawatirkan. Artinyo monoton. Dari sajak dulu sampai kini itu ka itu sen. Ado peningkatan. Dengan adanya, ado target awal, target akhir dalam kehidupan, ado peningkatan amal. Peningkatan amal. Dalam surah Al-Kahfi pun, itu tiga kelompok kecek ulama dalam masalah iman. Pertama, mempertahankan iman. Naiak target setelah itu, meningkatkan iman. Tambah target ciek lai, mendakwahkan iman. Kan target. Sia yang mempertahankan iman, larinyo ka gua. Tidurnyo 309 tahun untuk mempertahankan imannya. Sia tu? Ashabul Kahfi. Ado yang pai baraja menuntut ilmu untuk meningkatkan imannyo. Sia tu? Nabi Musa baraja ka Nabi Khidir. Tu maningkatkan iman. Ado yang mandakwahkan iman dari timur, sejak tempat matahari terbit sampai tempat matahari terbenam. Sia tu? Zulkarnain. Nabi kah nyo? Ada mangatakan dia nabi, ada mangatakan raja. Tapi yang paling kuat tu dia adalah nabi, karena yang mendakwahkan agamo ko dulu cuma hanya para nabi. Target awak kini ko, mempertahankan ko, atau meningkatkan ko, atau lah ka mendakwahkan. Nah, itu target. Nah, jadi, nan lah baraja-baraja salamo ko, naiak kelas lai, bisa jadi khatib isuak lai. Jan mandanga-danga sen. Awak baraja jadi khatib lah. Ustaz Salahuddin, Ustaz Salahuddin sen taruih. Bia ambo gantian kini, Ustaz. Ha, kan lain. Ambo naiak kelas. Asmaul Husna. Ko cek Ustaz sana ka pandai, ambo pandai lo. Ha, tu kan lain namonyo. Lai maningkat pado nan biaso. Tu nan target awal dan target akhir, Wak. Tentu sesuaikan Bapak. Agar iduik ko samangat. Jadilah awak yang pertama dalam kebaikan, dan jadilah awak yang tetap akhir dalam kebaikan. Dan awali dengan target yang baik, akhiri pula dengan target yang baik. Mungkin itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tentang apa yang bisa kita ambil hikmah dari al-awwal dan al-akhir. Terlebih dan terkurang mohon maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.